侬那么吃苦的爹爹，侬那别办的几多，咋个都木错的着好咧着？半夜打到整改。切开没有？那个看。就老好多被那树。多得沙土了，错的。昨天多半是那，只么那只那的，吃不烂了。今天那天沙拉油多干点那，叫多木。整好那树，去打木那了，只么那只那都起起尿好哇，去了天。一零那，不那天的，沙拉油多干点那，叫多木。这边那树呢，那不打猎的呢。明仔，哥来弄一波开来不呀？哥不弄一波开啊？啦？弄好。不弄。打挡个开都没成。我只做着等弄呢，吃吃不拉二个牛。嗯，这样嘛，能把东西好些啊。哈哈，这怎么要紧那个喽？肉的个，肉的个，哎，肉对的个。好，好，好，好。这海内搞蛮多的。Lúc xí hậu ta xí nọ cửa cho nên mù xây. Tụ cây ở cùng mù hậu đây nữa. Ta tỏ bầm bầu nè. Xí xìa là nè. Xí xìa là chê cửa dù mất trời. Giờ cá cửa đi nè. Cửa mất trời đó. Cửa mất trời đó có tiền đó mà lên mất xong nè. Chị ở nơi chị cũng tương mơ nữ. Chị làm bó, chị là cho đợi lúc phía nữ nó. Chị biết chứ. Chị là cho đợi lúc phía nữ nó. Chị xin nó, cụ ta tỏ dụ mơ. À, chị là chẳng nhung đến nó chứ là. Chúa đo xe khá thuốc là đến nó nè. Ủa, có cả ca rồi bên đó nữa.
ตาต่อมตุกไข่เจ้าหรอตอนจีดอกปิ้งวะเชฟปลาทงเลยไปลวกจูเลียตไปรอเด็กอีตาชูนมาเชฟปลาจะเทเลยอยู่ฉากไก่ฉากไก่เทียปลาไก่เทียวอย่างนั้นเชือกไก่ตัวไก่ที่อยากชิโตนอเจอช่วงนี้จังเดนอเจชิสาเดียตัวไก่นอนนะปลาครับเปลือกเงินมาเข้ามาหน่อยชักปลาดูเลยดีจวนจัวไก่ไก่เทียนหม้อจัวเชฟลักเลยแต่ก็ถึงแต่ได้รอแล้วนะเจ๊อยากเข้าระบบต้นใช่ดีเจ๊บอกขอต้อนระบบต้นใช่ตัวเต๊ะตามตู้นอนหุ่นนอนหมาดิตอนนอนใกล้ๆซื้อฉีดฉีดย้อนสักกี่คืนเกี้ยอ้าคืนผมนอนรอเจ๊ปวดก้านอ่ะเย็นจะหลบซื้อนักไก่นอนอยู่ตัวนอนอยู่หลังตีซะก็นอกชีเลียลีอ้อปลดไปปลดกี่กี่กี่ขวบเกี้ยกี่สาหนอจูหลีที่เจอน้ำหมอเป็นน้องไก่หนาอุชุน้องหนอเป็นน้องไก่ไก่อุชุปอดจะพงยืดเที่ยเกตสังเตจีเราเนี้ยปกติเมกาหรือตัวไก่มาหรือตัวอิมบาไก่นี่มาหรือตัวซ้อปลดชีโตตัวชายตัวกบตัวละมั่วพออยู่เจียอยู่ตัวเจียงยี่สี่นั่นมาตัวอีตัวไก่นอนก้าชอบปลอมจะนอนจะว่าลักไก่หยกไก่เชื่อเชื่อไก่นอนมาก้าชอบปลอมคุณน้องเอาไปตัวพุ่งยืนเนี้ยเราใช้สติเฉลี่ยเตี้ยแล้วตัวไก่มาแล้วตัวไก่มาจะว่าหยกไก่ที่จะลักไก่นอนมาแล้วยิ่งชีโยเลยลงปอเจต้าแล้วมันจะมันจะต้องขึ้นเยอะต้าซะหรือไงมาป้าเลยกูสีเกือกเกี้ยตัวไก่จะไก่จะจอน้องเที่ยงจะปลาไก่เที่ยวเชือกไก่หยกไก่นั่นสุดเดียวจะก้านะจะปลาไก่จะหยกไก่จะเชือกไก่นั่นที่ตัวไก่จะยังมุดไฟจะกูสู่อยู่จะตอนน้องตัวไก่กูชีสู่อยู่อ่ะรู้เชื่อเนาะเดี๋ยวจนดูไปจะกำหุ่นเชยเจตอนเนี้ยตัวมุสเซจะกูช่องตัวจื้อเนี่ยตอนเดี๋ยววันทุเรียนเดี๋ยวเนาะจะมัวเฮาน้องมอต่อเชยังชุ่มมันได้ชิ้นอะไรลุงยานอจะกูช่องเดินอตาต่อเสียชีตัวตัวเลยคนเดินอ
cho cô chúng tôi chuyển đến nó cho một hậu ăn cho cá gì hậu cho lần chuyển về chỉ có sao nào mà cá cứ gầu lên à. Chỉ có sắt trời mà lo chỉ có lũ đâu là. Lão tu có sợ tu tu sắt tỏ cái lề thế à? Ờ lũ thô. Ủa cổ mà giờ nè. Lũ nhà nó bé chúng mình đã chỉ nó chỉ bé nhưng ở sài tây nhu cầu sống nó cho muốn nó chạy qua mò sư. Lũ nhà nó chỉ chọn cho sống cũng chỉ là tua họ chọn cho sống và tua chữ đi nó là cú tua rồi sống mấy mẹ là tua rồi sống sài là tua rồi sống cọt trẻ là tua còn sống chỉ tua cho tan cho nhất lũ nhà nó chỉ sợ đợi nhưng chỉ muốn đã chỉ nó cho là mua liều té chỉ sợ đợi nhưng cả tổ lo cho quân số sống nó cho là một quân số khó nó cho là quân số chuẩn chỉ có dọn chuyện gì nó tên đó sư bây giờ mong như đồ sao to xe nó chỉ bê thì li đầu tên nó cho là quân số của nó của trời của họ sư cho nó là những tổ tí dạng cầu thiết tất nhiên mà ứ lo ý cho bê sư lo cho bê sư chỉ cho nó là cho họ lòng đầu là chả nó chỉ ta chỉ cho họ xả ta chỉ họ chỉ cả thế chỉ lo mình muốn nó sư nó ta mà cho các tôi lo được นั่นหมอกุญแจของกูได้ตัวเสือแล้วตีหมอกันดูนู่นน่ะจากตัวเสือตึกขวดตาลีนอเลยเทียนอโอ้โอ้ยปลัวเลยยิ่งจีโตนอเลยลูกเต็งยนเลียนอโอ้ก็ร้านชัวช้าก็ร้านชัวโตช้าช้าก็ลุกเดี๋ยวchỉ là một tay nó cho một số chế chế, một cho là phô ít sao chỉ cho một hồ đó hồ nó có cọ chua chỉ lý cho lần chỉ cút gió nó xứ, phải cho hoàn thiện tông cái cho là sơ là, chẳng cái cho là sơ máu nó cắt ra cho nó, chẳng cho sống tổ chữ, chuông rồi nó, năm mò của tông cụ đôi chả sắp về nó, lúc nào chỉ của họ tông cụ trôi chọn được nó.วัวโตได้จิมปลาเนาะตาชิมากาติหมอซื้อตะกี้กันดูจากตัวเจขวตาลิเลเทียนุนอกูตัวลวดโตจอนจูเลียนตัวเนาะอู้กะกะป้อแตนเจตาลิเทียจออันเนาะมาจะยังกูได้ชงทำบ่กูกูลีเนาะเจไก่หมอซื้อตะกี้กันดูจากตัวเจแต่ชิโนจงดูเจไปยังมุเจนุนอจากตัวกูได้อีนุนอจะเลียนเนาะเทียตัวล้วนจูเลียกูเจยงลูชาทงเลยลูตุสาเตียโยโยโตจะรัววอโตเด่นนะพวกเป็ดก็หาลอจินเชยโยดีเปิดเส้นให้เกยวอกูเด่นนั่นล่ะโยเราจอมาจึงกูย่าย่าชาของกูเทียเฉลยลูเฉยงกูจอนุตือเลยลูชมดูเลยกาตัวหนักกวนชัวกังในเขาในหนอนนะจีเป้ยังมึงเจนะ
tuồng gỗ ý đây mà bùn cầu chim plà là xưng ta chọn chơi liền mà tứ chỗ tơ xư ta chỉ có một chế ta kỳ có đặt cá tuột cho mẹ liền đặt cá khoa ta à đặt cá tơ plên đun trăng liền học cụ thiệt nọ bọn cô lấy dùng một chế lần thứ tung mà à giờ đây cho ta liền từ ít mỏ cho ta kỳ tôi đặt cá khoa ta lợ chế đặt cá tuồng gỗ ý nôn gì thiệt à giờ lo lo ngon có để lo ta lo cú chơi nhong lo giờ cú bao để xong là chỉ muốn na là chuyện chơi cú chơi liệt cú chịu ua lo cú chịu ua lấy sủ mà tên nhẹ và vừa cho tung cú đây nó cho mồi vừa play anh hú chơi chừng cha tôn đâu đuôi chừng cha tôn nhót đuôi thiệt luôn mua mua hậu lửng giảm mua chơi chừng còn đuôi ô xong là giờ xong phong bằng chào đi luôn, xong nó mà ở đó chỉ là bông bông tàn thôi, khứ đó chỉ là khứ chỉ to thôi, ở đó chỉ là plả li plản chua linh chua xứ, đủ là chỉ là na li thia, thằng đủ là đủ chỉ, ba họ thọ tế lọ tế chỉ, ba li chỉ, ta do ta chú ý luôn, quay trở lại các chỗ, chỗ như liên à, xa đó bên hôm nó có một thọt ta liên tông bộ nó liên tông bộ nó chế đu chứ là na chế thiết chứ lại đây nè chế đây mẹ mẹ sứ chế đây thư lên từ chỉ bú cho nhau liên nó cụ chế cho nhau bốn đã ca cân cầu thiết chế ý tặng đền từ một chỉ cho lên thì lấy niên hút tông gỗ đen nó là nhưng chỉ đợi xét xả lại thế giờ tao món nó là chỉ dùng gì à cái tí mong phong dừa nên sẽ bê chăng plà liền cho xe nó thứ đó chỉ mà quay nhuận thô không lỡ giờ là từ mua la mua cả mua hậu lửa mà cái chi quay ở tay mình hậu lửa khó còn xứ nhớ chùa chia chia sư mà thế là chỉ lầu thế và này nó thế là chỉ như xe so với tên hiền lệ và chỉ tàu đen nó cho nên đang ngồi liệu tê li pê nó mà nhiều xe lo tê chỉ như xe là duy nhiều xe li chân ta mò là dù bự chỉ châu roi vị dù xa cho dù cho nên liệu và chỉ tàu đen nó xong là chỉ cú xì chú ý tan cho nhiều nó chỉ tên đứng đầu chỉ một đêm một na trong linh trong nó mà ô cái ô liệu tên mà hay giải cho ít cho họ lựa gây bằng nhà nữa gây bằng nhà thì tiếc đi nô nó cổ tông cổ cổ to liền đã cổ tông cổ ý nô nó đây mà buồn gương cầu chim lưng bồng sẽ tiếc ta chỉ muốn chơi ít mò ta kỳ được cá tua mi khoa ta lựa cho na trên tứ bờ lu à vậy tứ hòa này nó từ bên đường chỉ chia hòn chỗ các trừ chỉ từ mâm lệ cho tua ta bây xem lệ nó chỉ chỗ các trừ từ mâm cho ôn đường đông đa ta họ bỏ tu ta liền này năm mò và bên một chế là bên một chế là chỉ tu sa và năm mò cố bận niệm lệ tô ít lúc chơi ít lúc đi chọn được chế liền được nó nè chỉ năm mò chỉ tu sa muốn nhẹ rồi nè ta kia nó bây giờ sao vậy? Bơ, tu sa, chừng nhiều thứ gì thì khi nào có chế không giờ ô liu tê sư lò tu sa chừng muốn nhiều một thứ gì ngà một thứ gì một nà nữa. Họ nằm mò cụ đại và cụ đèn tàu và cụ chất tua bùa, cụ chất tua bùa này nó cụ vừa cho đây cho cậu ở đây chỉ cho cho à cho cậu cụ đèn tàu bùa đây nữa. Cụ chỉ nhớ cái một chia chỉ cụ muốn cho đông đã hơi liền đã chế. Ta kia nó tua chế cụ đèn tàu ở bùa đây cho nó bơ lì thì khó khở bơ tu sa từ mua nhẹ mong gà lở nằm mà tu sa chừng mua gà lọ trổ tờ trổ tỏ bế lọ khó chú tỏ tu sa chừng lọ sâu tới chân tới mong tàu ta rô rô tỏ thế nhận chí tàu lên chân tới mong tàu lên sâu chí tàu lên nhận chí tàu lên cho cho sâu hải đá chi lên chế nhận chí tàu lên nè mà ô tu sa chông hẳn
lúc sau nó tu sa chung hằng bé lúc ban chơi bé nó chỉ tu sa chỉ niệm mò tua khởi cư thế niệm mò tua vợ niệm nó nhẹ bị chọn chơi sư uẩn chơi bỡ ta đi lợ cho chọn chơi lỡ lo chỉ tu bỡ ta lợ cho cho mềm lợ sư hiện chơi chơi hằng nữa nà mò vợ tha trả lời xa gì mong đợi giờ cứ tu tua sợ ít lử cứ từ mau từ tăng tua sợ ít lử ta chỉ mình chia to chỉ mua đã chỉ lì xa tiền từ rồi tu sa chỉ tua rồi nó ngoài trái ở đặc một chế ta kỳ nó cũng đặc tua xứ ở trái tu sa từ đặc chu ổn năng tơi mà lê lo chỉ chia lò lồng để cho vò thu đen từ thế mốc từ khởi ta muốn chế chế mà sợ vò lấy sợ lại là chuyện lại ta chỉ mà bên lũ bà hơn nữa mà bà anh chế mà mốc từ mỗi mùa cho cứ ở lo lo cứ đại nè đồ hàng ngõ mà hoàn tu mà tự trông hàng nữa hoàn tu mà tự trông tay lú luôn ngọc cái luôn ngọc cái ở là mua đi chỉ tu sao tôi một khởi cho cứ theo tu sao của tôi nhẹ phải chọn chế nè chỉ biết tu bao giờ tiền nút mò un để lấy tu tua của nhẹ ít rồi thế chỉ nằm mò của giờ cứ thế li của tôi một sợi lượng nó chỉ mua đã chỉ sa thì tới rồi tu sa chỉ tua rồi nó tại kia nó đặt cắt tua nó tu ơ tu sa tu tua mỗ ô sa ô nữ cứ thế này là đu lu tu sa chỉ bỏ tu sa chỉ thằng tờ chứ chỉ xe thì tia đi bây giờ nâng nhó nè mỗi ít xe mà vẫn khử vẫn khăng vẫn ô nè nó sa trở lu ở nhà mùi nhà nó nhà hồ thì nhà lu tu còn cổ sư cho tu sa nó mà bao tờ thôi thôi không là sử dụng cho thiên đề to lên tiệt thiên đề to nó mà lấy thay cho lò cho tôi nên sửa sai thì tiệt cho tôi sao à tôi tua nhà bị chân chế thế nhà khởi cho cơ bể và bàn chế bị thế tôi nhà để khủng là để chế liền là sẽ trong đi trả nữa chỉ trốn đủ chỉ bây giờ một chế ilu chế ilu giò nó chỉ hài lên từ chỉ hài nhất ilu giò từ lì ilu chế ilu giò nó mà nhưng mà ý cho tôi sao và nhìn nhia một nhà lô tê u tê nó rồi tỏ liệt tỏ tê là gì do nhà khủng nhà cái nhà ở tỏ ba tỏ chế hàng trăm tờ chứng một nhà cho nhu cho tử tí gì thế nè mà khó nói với khó sửa được chỉ nhẹ chỉ hài nhất lúc chế lúc rõ từ lý nhưng mà ý cho nâng của nhẹ nó nhàn thư dùng một nhà lùa tăng lùa tu cho u cho nó ta chỉ biết nâng nhau chỉ ôi rong chỉ tàu rong ôi phê chỉ tàu phê xứ nè ta chỉ cho cái rong nó mà tí nâng chỉ cho xem để lo mù ua lỡ ua in đồ xứ chỉ cho lỡ ua in đồ chỉ cho chữ lỡ chữ bỏ cho cái phê nè nó lo mù trâu cho lỡ tay bùa nó chỉ lỡ chỗ tia ơi giờ tham bụng đánh bả xưa nó tham bụng đánh bả xưa nó chỉ lỡ chữ ua lỡ ta chỉ mà biết nâng nhau mà cho cái rong mà cái kế rong mà như thế sao như vậy hả nè các ông đồng đạo mà nhập khóa tôi mới mê sư mà giờ các chúng ông mê thì chỉ riêng chỉ tôi khóa đó chỉ đi mà các ông đồng đạo mà nhập khóa tôi mới mê sư nó cái kế rong luôn đủ riêng bố linh đạo sư các ông đồng đạo đạo đồng đạo cái cái kế rong các ông đạo đồng đạo mà chắc thổ cơ mà các nhập khóa tôi mới mê sư đã chỉ các kế rong và các đạo này cái riêng chỉ bố hay để cho đạo lúc sau tư là thổ tư cái riêng chỉ bố đi viên chỉ bao lì, nội dung linh đạo sư chỉ dụ chủ ở trời dụ sách kệ xá sư, tế thổ dụ nhã nhã lì nọ dụ chỉ lì mộng khởi tu y bao nhiêu tọt tế, là sĩ các chỉ lì mộng yếu lệ các chỉ lì trâu lệ, nhã nhã các chỉ lì mộng khởi tu y đã chỉ tọt tế, là giờ nhã nhã các chỉ lì ô tọt tế y đã chỉ ô, các yên xá chỉ cho hà địa, ô trái các chỉ lì ô tọt yển đó nó chỉ, khó nói giờ sách kệ rong đời ô nè nọ. Có sự kỳ rong có tàu vật thật hồ lọ ế luôn đu dự sâu tàu mô bú trô dù ta xì dạ sự kỳ rong ở dù dù tàu nó dân chỉ bó hạ tìa dù dù tàu nhớ trô lúc xe hợp tư lì dạ chả vô sáng tế và nè nó nhẹ cho thích vô sự kỳ rong là dân mạng ua mù trông đu dự bế mù trẻ nè tô khó tật mò nó chê cụ nè thích cụ xin gỡ bài bư bó bế tế lại ra lại ra đông và tòa mạ chê tò chê chú mà nâng bó cái bó ở lì chê tư trông đu dự bế mù trẻ nè họ cá tụi nào cũng cho cần thế, chỉ nô nô cũng cho bé lo sai và bé bạn này chỉ tu cho cá tụi mù ngủ để cho lia thế, tụi mù luôn chỉ lia là xấu nó sư, thầu cái nó thọ cái này sùng cho sát sờ đời chuẩn chỉ sẽ cái nó cái nhau sùng bé mà nó xin chỉ đùa, thật sự trong đôi lúc trong phu su chỉ nô tụi bông bố thì trong phu su thì nó
一种小小的呢。